Дона ёртъяс, ті видзӧданныд «Изьватӧ солӧм» программа. Ми воим округ культура шӧринӧ. Эстӧн мунӧ ордйысьӧм вужвойтыр челядьяс костын. Эстӧн воисны сідзжӧ уна енбиа изьватас челядь. Вайте накӧд тӧдмасям. Только второй припев начинается у Нядмы Семёныча, и начинаем выходить. Салехардӧ воис 100-ысь вылӧ челядь став округ пасьталаысь Ялякотса нима ордйысьӧм вылӧ. Найӧ петкӧдлісныс ассьыныс кужӧмсӧ йӧктӧмын, сьылӧмын да кывбур висьталӧмын. Век нин Ямал му вылын эз карны сэтшӧм ыджыд челядь фестиваль. Одзжык велӧдчам лыддьысьны. Ставсӧ вуджӧдам, медлӧн уна гӧгӧрвоисныс, мый помлась найӧ висьталісны. Конечно, найӧ сійӧ велӧдӧныс кудз иностраннӧй кыв, кутшӧмкӧ ассоциацияяс придумывайтӧныс, медлӧн тайӧ тӧдны, велӧдны, ну, кутькӧ честнӧ, найӧ ставсӧ асьныс карӧныс, ме велӧда нійӧ лыддьыны, ме нійӧ вуджӧда, ме бура, ме пукта, кытӧн кутшӧм интонация, кытӧн колӧ ӧтчыд не ӧш висьтавны, кытӧнкӧ ыждадзик, а велӧдӧныс найӧ керкаын, воӧныс ме дорӧ, и уже висьталӧныс, мый найӧ велӧдісныс. Ме вайӧда кудз изьватас кыв велӧдысь, найӧ ме дорӧ внеурочка вылӧ волӧныс, но ме просто мӧда нійӧ петкӧдлыны, мыйла енбиа нывъяс, забыль выйым эмӧсь, быдлаын выйым эмӧсь енбиа, нійӧ только колӧ аддзыны, ӧзтыны синнысӧ, синмын би ӧзтыны, и медлӧн найӧ петкӧдласныс асьнысӧ. Ме думайтча, мый выйым кӧ кодӧс петкӧдлыны, колӧ петкӧдлыны. Жюри водзнорӧ челядьяслы петны тӧд нин вӧлі сьӧкыд. Ны кужӧмсӧ донъялісны жюри, код позьӧ висьтавны сцена вылын олӧм. Ямалса сьылысь Елена Лаптандер сьӧлӧмсянь видзӧдіс быд челядь вылӧ. Код тӧдӧ, гашкӧ, кодыскӧ водзӧ лоӧ выль ыджыд кодзулӧн. Жюри костын пукалісныс активистъяс. Найӧ видзӧдісныс, кудз челядьяс петкӧдлӧныс чужан сервунсӧ да кысӧ. Челядьяс лоиныс медводдзын, да. И ме мӧда висьтавны, что сьӧлӧмлы зэв бур, кор челядьяс сьылӧныс ас чужан кылӧн, висьталӧныс кывбуръяс ас чужан кылӧн, да. Сійӧ ведь, кудз висьтавны, водзӧ, нылӧн олӧмыс и на водзӧ, значит, кутчасныс сійӧ видзны, кутчасныс сійӧ паськӧдны, и, значит, миян кылыс, значит, миян культура, олӧмыс кутчас овны. И ме мӧда висьтавны, водзӧ нылы сідзжӧ сьыны бура, гажӧдны йӧзсӧ, кыпӧдны изьватас йӧзсӧ, изьватас олӧмсӧ, кысӧ, и ай-мамъяс медлӧн нылы, челядьяслы ортсаласныс. Ведь кор ай-мамыс радейтӧныс, ай-мамыс мӧдӧныс, сэк и челядьяс радпырысь кутчасныс сійӧ уджсӧ карны. Я к ложке склонюсь, ароматом дыша, особая нежность ухи от ерша. Колючесть его — это внешность его, а сущность его — это нежность его. От нельмы в ней крепость, а от осетра янтарная жирность оттенков игра. Тройная уха, что сравняется с ней? Что может быть лучше, сытней и вкусней? Миян изьватас нывъяс Ялякотса вермасьӧм вылас петкӧдлісныс асьнысӧ бурсьыс бураджыка. Ставыс босьтісныс медводз местӧ. «Абдарянка» челядь чукар, кытчӧ пырӧныс Дарья Терентьева, Анна Витязева да Алёна Вакуева, лоисны медводз чупӧда лауреатъяс «Серпаса кы» номинацияын. Лауреат первой степени Геркогла Полина, руководитель Ирина Терентьева, село Мужи. Мужиса извӧтас сьылысьяс сідзжӧ ставсӧ колисны бӧрын. Жюрилы вына лӧсявис Полина Геркоглалӧн сьылӧмыс. Я ощущаю радость, я ощущаю прилив сил, счастья на то, чтобы в будущем также ярко выступить на сцене перед таким большим количеством зрителей. Они были настолько рады увидеть выступление других ребят и меня, потому что я была рада за них. Если получится, я приеду с другими номерами и с такими же весёлыми, яркими песнями, которые будут о дружбе, о любви и верности. Алёна Соломатова лои медъенбиа серпаса кыв юкӧнын. Ныыс петкӧдліс чачаясӧн мойд да лыддис кывбур. Радость чувствую. Я не ожидала. Процесс подготовки проходил очень интересно, потому что изначально я болела, то Ирины Гавриловны не было, но она мне очень сильно помогла. Есть куда стараться. Сеть запуталась, сеть на сцене полностью зацепилась. Тӧдін, ме воим сылы, медлана выступитны сідз, медлана ставыслы лӧсяліс, и ми зэй дыр дасьтысим, и мыжысь не сідз сьӧкыд локны, а локны кӧ, вермасьтӧг абу мунны. Сійӧн менам челядьяс зэй ыджыд, ныя зэй ыджыд молодечьяс, ныя справитчисныс, на менӧ кылісныс, на пыр карисныс сідз, кудз ме нылы висьталі, и ме зэй рад, мый миян ставыс артмис. Ялякотса ордйысьӧмсӧ нуӧдісныс медводзын. Но котыртысьяс сетісныс кыв, мый сэтшӧм чукӧртчӧмъяс кутасны мунны быд во. Мӧддьӧн и ті верманныд петкӧдлыны асьнытӧ Ялякотса вылын. Ведь извӧтасъяс костын уна енбиа челядь. А всем, дорогие участники, я желаю творчества, любви, счастья, удачи и, конечно, огромного здоровья! Дона ёртъяс, ми водзӧ нуӧдам «Извӧтас олӧм» программа. Неважӧн Ямал му вылын гижисныс диктант войвывса олысь чужан кывъяс вылын. Корам видзӧдны, кудз сійӧ гижисныс Салехардса олысьяс. Войтыръяслӧн лыддьысяніныс югъялӧ мича рӧма да сера паськӧмъясӧн. Йӧзыс эстӧн чукӧртчисныс, мед абу лыддисны али корсьны удельнӧй небӧг, а визувны, кудз бура на тӧдӧныс чужан кынысӧ. «Кыным миян немъясӧн топалам». Сэтшӧм нима диктант быд во гижӧныс Ямалса вужвойтыръяс чужан кывъяс вылын. Дзолясянь ті сёрнитан извӧтас кыв вылын? Керкаын ставыс сёрнитӧ изӧ кылӧн. И ме тоже сёрнита, кор ме дзоля вӧлі, сёрниті уже. Кутшӧмкӧ выйым мандраж или сомнение? Абу. Медбӧр велӧдан туйӧдлан кывъяс висьталісныс да диктант гижысьяс пуксьӧныс пызанъяс сайӧ. Дінтораныс нылӧн куш ручка, бланк гижӧм вылӧ да чужан кыныс. Зэй бур, мый ми вермим бара ӧтлаын чукӧртчыны, аддзысьлыны, ну и тӧдны, что кысӧ колӧ абу вунӧдны. Нӧшта на ӧтпыр петкӧдлыны ставыслы, мый кысӧ колӧ тӧдны, колӧ водзӧ нуны. Мыйла вошас кӧ кылыс, и йӧзыс вошас, и став олӧмыс миян вошас. И ме мӧда висьтавны, мед водзӧ бы эськӧ, конечно бы, диктантъяс, да, вӧліныс кудзыс тӧны гежӧдджыка. Абу куш кор тайӧ чужан кылысь лунсӧ пасъям, да? Вот, и ме кӧсъя ставыслы всё-таки кысӧ велӧдны, тӧдны. Диктантсӧ гижисныс нёль кыв вылын: яран, селькуп, ӧстек да изьватасӧн. Нина Михайловна Егерь лӧсьӧдіс гижӧмтор изьватас диалект ямалса сёрни вылын. Ямалса изьватасъяс важӧн эз велӧдныс чужан кынысӧ школаын да и ӧні оз став велӧдчанінын сійӧ нуӧдӧныс. Тон округын гижӧныс выль учебникъяс ямалса изьватас сёрни кузя. Сідзкӧ, водзӧ бы диктантсӧ кутасныс гижны оз кудз висьталӧныс, гижӧныс кудз сёрнитӧныс, а правилаяс кузя. Тӧдны нин бур оценка пуктасныс йӧзлы, кодӧн грамматикаыскӧд ставыс бур. Тон ме дорӧм тоже воліс, матӧ воліс пӧчӧ, баба, висьтала, мыйла нӧ он карӧ урокъяс, кӧн, например, дзоля стихотворениеяс лыддьыны кудз кожӧ, ми кутшӧм керкаын лыддьыны, а ті экран кузяыс, ӧні ми кужам кудз тікӧдныд рӧбитны, но сідз висьталісныс. Ме думайта, гашкӧ, сэтшӧм проект ли задумка колӧ карны, хоть пробуйтны. Медлӧ нӧ ӧтик ли кык занятие сэтшӧм лоӧ. Изьватас олӧм жӧ мунӧ, и кожӧ кутшӧмкӧ, ну, ичӧт уделитны сы вылӧ. Ме даже зэй рад лоа, мыйкӧ кӧнкӧ ортсӧны, сёрнитны мортыс эськӧ уна, а кутшӧмкӧ практически ме верма нуӧдны, петкӧдны, кыдз сійӧ карны. Сійӧ водзӧ зэв бур, завыль висьталан, тан кӧн ӧ гижны, кӧн и гижны, кӧн, например, аффриката дж, ч, дж, дж, нійӧ тоже оз тӧдныс. Но ме думайта, кыдз гижӧны, сійӧ и слава богу, сійӧ и бур. Код кужӧ бӧрвы сійӧ бергӧдны письменнӧй кыв вылас, ачыс нин тӧдас. Медлӧн оз понныс, локтасныс, а ми эстӧн зэв бура нійӧ примитам, пуксям ӧтлаӧ и гижам. Районса олысьяс сідзжӧ вермисныс визувны ассьыныс тӧдӧмлунсӧ чужан кыв кузя. Таво библиотекасянь нуӧдісныс онлайн-трансляция сиктъясӧ. Сідз, Абдорск каркӧд орчча гижисныс диктант «Мыжи, Харсайым, Оксарку на дым». Мед сьӧкыд кыяссӧ ӧшӧдісныс гижысьяслы син водзнорас. Ме гижи диктантсӧ первый раз, медводз гижи. Но ме думайта, что тӧдны сьӧкыд. Сьӧкыд, потому что, ну, некор эг гижлы. И ме думайта, что, ну, колӧ тӧдны изъятас кывсӧ. Мамӧ меям сёрнитіс изъятас кылӧн, ме некор эг думайт, выйым ли сэтшӧм букваяс, код, ну, ме жӧ гижа сідз, кыдз ме сёрнита. Но если визьлыны по письменности, конечно, колӧ тӧдны сійӧ кывсӧ, тӧдны зэв бура. Медлӧн лыддьыны колӧ кужны и гижны колӧ кужны. Ме сідз думайта, что если ме сёрнита изъятас кылӧн, ме сёрнита, ну, бура сёрнита. А гижа тӧдны лёка. Но нӧшта кутан волыны сэтшӧм диктантъяс вылӧ? Кутча, конечно, кутча. Меным зэв лӧсяліс диктантыс, и Нина Михайловна зэв бура лыддис, и ме думайта, что ме гижи сідз, кыдз ме сёрнита. Ну, тӧдны кутча. Диктант гижӧм бӧрын йӧзыс тӧдмалас кудзса тӧдӧ чужан кывсӧ, а сідзжӧ бурджыка тӧдмасяс гижӧм правилӧяскӧд. Сэтшӧм диктантъяс карӧныс мед паськӧдны чужан кывсӧ, видзны водзӧ сервунсӧ миян озыр войтырлысь. Ме ведь висьтала, инполӧ, вот кыдз кыланныд, сійӧ и гижӧ. Медлӧн даже текстыс сплошной лоӧ. Главное, что тэ асьтӧ пробуйтін, что верман гижны ас кынад. А гашкӧ, водзӧ и аркмас на и мыйкӧ гижны, кодлыкӧ записка гижны ли СМС-ка гижны. Сійӧ ведь и сідзи водзӧ вугзяс, только колӧ желание. А желание кӧ абу, хоть мед мыйтӧм висьталасныс. Ог тӧдӧ, эг велӧдӧ, ме тоже эг велӧдӧ кывсӧ. Только сёрнитім. А и найдӧн кутшӧм медся гижны. Эськӧ ас мудроном гижам тоже. Но сідз тай нуӧдам кынӧмӧс. Кудз гижӧм диктантсӧ тӧдмалам март тӧлысь 25-ӧд лунӧ Этшалыдӧ округса вужвойлыса войтыр департамент да войтыр лыддьысянін сайтъяс вылын. Абдорск карын диктантсӧ гижис 11 морт, унджык на округ пасьтаын. Видзӧдны кӧ колян вояс вылӧ, то чужан кыв диктантас йӧзыс содтысьӧ. Колӧ висьтавны, мый мед кӧрӧнӧй тайӧ чукӧртчӧмас абу бура гижны кыяссӧ, а визувны ассьыныд выннытӧ. Дона ёртъяс, ӧні ми мунам неыджыд реклама вылӧ, сы бӧрын водзӧ видзӧдам «Изьватас олӧм» программа. Ми водзӧ нуӧдам «Изьватас олӧм» программа, и ӧні ми воим Харсайым сиктӧ. Эстӧн вӧйми пуктісныс выль культура керка. Сійӧ важтіс мичаджык, ыджыдджык да югыдджык. Мый ме тіян висьтала, вайте аслым визувам. Выль культура керка Харсайымса олысьяс виччысныс век нин. Важыс вӧлі кӧдзыд, а концерт видзӧдысьяслы и судь пукалан куд. Выль керкасӧ карисныс ыджыдджык, лӧсьӧдісныс йӧктан жыр. Культураса вевт улас вуджис сиктса библиотека. Эстӧн миян тайӧ детский уголок, мыйкӧ карим, организуйтім челядьяслы телевизор, это как бы, чтобы мультикъяс мый позис включитны нылы. Эстӧн нылӧ вермасны тайӧ пызан вылас кроссвордъяс решайтны, мозаикаяс тані выйымӧсь. И тайӧ эстӧн. Тайӧ «Тау ся волыс», 2021 год, год науки и технологий, выставка карим. Эстӧн тайӧ на военная техника для мальчиков. Ну, книгаяс сэтшӧм, раз, чтобы тавося во сэтшӧм дак. И вот книгаясӧн и выставляйтам, чтобы видзӧдісныс, гашкӧ, кодкӧ и мыйкӧ босьтас лыддьыны. Гашкӧ, кодкӧ. Челядьяс, дзоляяс волӧныс, да, часто волӧныс? Волӧныс, челядьяс вообще и челядь морт на луннас, ну, гашкӧ, даже унджык, 10 и 15 морт вермас локны. Челядьяс кудз бы и не ограничение абу, и что школа бӧрын после 3, кудз бы обед бӧрын на локтӧныс. А извӧтас литература тіян выйым? Ну, извӧтас выйым, ну, Истомин тайӧ выйым, и зэй нӧшта некод абу. Харсаем — дзоля сикт. 10 во сайын, кор лыддисны съездсӧ, эстӧн оліс 600 дорӧ морт. Но этша олысь лыддьис, библиотекаын небӧг юалӧмыс абу этша. Важӧсӧн мыйкӧ местаыс изджык вӧ, ми жӧ кудз бы ӧні перейдитім, и фондыс 8000-ӧсь вӧті миян, и ми кудз бы джынсӧ, ну, джынсӧ, ичӧтик, гашкӧ, нёльӧд или коймӧд пайсӧ кудз бы на списание ми лӧсьӧдім. Потому что важ книгасӧ некодлы оз ков, код уже сулалӧ 90-е года, 80-е года. Сійӧ начальство миян висьталӧ, списывайтны колӧ, потому что кудз бы не востребованный. А часто ли эстӧн локтӧныс народыс? Помещениеыс ачыд аддзан, что дзоля, и куим или вит морт, ну, абу унджык, потому что интервал тоже кудз бы 1,5 метра. Либо миян вӧлі приказ, чтобы кодлӧн дзоля челядьяс, мамъяс звонитӧныс, и список меным кудз бы мыйкӧ ыстӧныс, кутшӧм литература колӧ. Ме лӧсьӧда, нылы бӧрӧ звонита, на воасныс и босьтасныс. В таком плане, а ыджыд народ, гырысь народ, на бара рӧбӧта бӧрын локтӧныс, асьныс звонитӧныс, что позьӧ локны, если кӧ народ абу, то локтӧныс и босьтӧныс. Сідзжӧ выль культура керкаас выйым позянлун ворсны ыджыд концертъяс. Йӧктысьяслӧн да сьылысьяслӧн ӧні выйым позянлун лӧсьӧдчыны гаж кежӧ шоныд да югыд жыръясын. Сідзжӧ выльмӧдісныс оборудованиесӧ. Сиктса сьылан «Зыряночка» чукӧр югъялӧныс нин ас мича парча сарафанъясын выль сцена вылын. Сідзжӧ тон сиктӧ верминыс локны артистъяс округса сиктъясысь да каръясысь. Вежалун сайын Харсаемса культура керкаын вӧлі уна йӧз. Воисны Салехардса сьылысьяс. Тайӧ сиктсьыс воссисны ассьыныс гастрольнысӧ «Абдарянка» извӧтас сьылан чукӧр. Харсаемын эстӧн гаж чукӧртчӧмъяс дыр нин эз вӧвны. Сьылысьяс карисны медбӧр лӧсьӧдчӧмсӧ да тайӧ нин видзӧдысь водзын югъялӧныс мича извӧтас сарафанъясӧн. Во 30-ъяс нин ме ныкӧд нин дружита пыр. Но жаль, что уна нин абу, кодъяс вӧліныс. Пыр-пыр нин эча коли воддзасьыс. Кутшӧм тіян сьылан кытӧн мед сьӧлӧманыд воис? Но мый воддзаяссӧ, мый сьылӧныс. Мукӧд сьылан кыясӧ и бабъясыс сьылісны, мамъясны да, и кӧнкӧ эськӧ ті том нывъясӧн нійӧ сьылалӧны, да? Ну, песняясыс жӧ, это, кудны. Ну, коми, мыйкӧ, абу пыр-пыр извӧтас, но сьылӧныс-то бура. А извӧтас миян, Ямалса извӧтасъяслӧн выйым сьылан кыяс вообще уна? Воддза песняясӧн и да, вошалӧмаӧсь нин быдсӧн. А кудны позьӧ чукӧртны, позьӧ ли нійӧ чукӧртны воддза песняясӧ? А кутшӧм позьӧ чукӧртны, если кӧ нин народыс нин абу, кодъяс вӧліны, сьылісны. Но мед ставыслы бур здоровье, медлана водзӧ воласныс, водзӧ гажӧдасныс, став бурсӧ. «Абдарянка» чукӧрӧн сьылӧны семьяясӧн. Анастасия Вакуева ветлӧ эстӧн кыкнан нылыскӧд. Висьталӧ, мый сцена сетӧ челядьяслы ыджыд кужӧмсӧ, нія озджык понныс йӧзсӧ. А мед керӧны, бурджыка тӧдмасьӧныс чужан сервункӧд да кыкӧд. Ну, с детьми я выступаю давно. Вот Катерина у меня выступает уже с 10 месяцев. Со мной на руках она была, выступала. Ну, то есть я пела, а она со мной была как поддержка. А сейчас, да, они учат, я учу песни, они учат песни со мной вместе. Им это стало интересно, то есть свой родной язык они запоминают, поют своим бабушкам. И вот к этому пришли, то что, ну, стали больше, старше стали. и уже можно куда-то выезжать, выходить на сцену, уже подольше времени уделять этому. Как даются песни? Тяжело учить? Ну, выбираем те, которые сначала более легкие, то есть произношение более легкое, и даются песни веселые, и как бы дается очень хорошо. Бабушки помогают в переводе песен, чтобы дети понимали, что они поют, про что они поют. Ну и да, подбадривают их, что молодцы. Алена, расскажи, как тебе выходить на сцену в коми-костюме? Страшно, наверное, перед зрителями? Ну, нет, не очень. Привыкла. Твоя любимая песня какая? Нет у нас, скорее всего. Все песни, наверное, нравятся, да? А как ты песни учишь? Там же такие сложные, длинные слова. Ну, как-то получается, учим, учим, и заучиваются как-то. Ходишь и уже сам себе напеваешь. «Абдарянка» чукӧр гажӧда йӧзсӧ 30 воысь вытйӧм. Уна воясӧн нылысь изьватас сьылӧмсӧ кылісны уналаньын. Много ездили по деревням, и по поселкам, и по городам. Самое больше всего мне понравилось на Нарьян-Маре. Погода была замечательная. Вывели нас на природу. Чум стоял, ягода росла, брусники было полно. Мы попали в замечательный день на три дня. Там я встретилась со своей однокурсницей, когда-то мы с ней вместе учились в Ленинграде. В общем, все было замечательно. Конечно, выезжать очень интересно, с людьми знакомишься и развиваешь себя, как говорится. А как вас встречали там? Расскажите нам. Ой, везде встречали замечательно. Всегда с хлебом, с солью. И концерты давали, и по поселкам нас возили. И понравилось мне, как по Печоре нас катали. В общем, впечатление было очень хорошее. «Абдарянка» чукӧркӧд гажӧдны Харсаямса олысьясӧс воисны «Яберена нумги» нима йӧктӧм чукӧрӧ. Нылӧн выйым уна изьватас йӧктӧм. «Абдарянка» чукӧрӧн сьылӧ уна изьватас челядь. Чужан сервлун дорӧ радейтӧм колӧ быдтӧдны дзолясянь. Меным лӧсяліс вот томны, сьыліс зэй мича ӧтнас. Зэй лӧсяліс. Ну, ставыс зэй бура сьылісныс. Тӧдалі, что лӧсьӧдчӧмаӧсь. Ставыс мӧдӧныс сьывны, йӧктыны, асьнысӧ петкӧдлыны. Зэй бур. Но медлана бура сьылісныс. Сідзжӧ кудз и водз лӧсьӧдчисныс, ми нійӧ пыр кутам виччыны. Тайӧ кыдз гажа колис тонъя уныс. Водзӧ культура керкаас кутасны воны нӧшта унджык йӧктысьяс да сьывысьяс. А миян программаным тон помасис. Ме кӧсъя тіян став бурсӧ, аддзи сутӧдз.